Nigo abanto b'ensemo eyio y'amasongo baboka nobwoba, ey'amagega y'abarogi, komotaaria na komokorera ebituruturu momura oyomo ase ensemo eyio. Eric Bosire noroboti orwo ase enchera y'oboime. Nigo yaba ogokumia okonene ase ensemo y'amasongo eyio egotoka ase ekaunti ya Kisii, magega y'omomura oyomo bw'emiaka y'egatwa gotebekana gotarigwa nabarogi obotuko bw'okiera rero. Igo twacha ase ekenyoro eke ki'amasongo rero, rituko eri ritang'ani ri'echuma, emeng'ana abaire ase ekenyoro eke ase abarogi babogete nebirecha biabo bagotaaria abanto. Bono bono nare gotenena goteba ng'a ase ekenyoro eke Nyasae bwekoreire amang'ana amanene ase omochie bw'omorisia oyomo bw'ekanisa y'amasongo. Abarogi nabo bachete bagataaria omomura bw'omochie, naende oyio ore omoraai bw'ekanisa. Omwana iga atarigwe botuko, ekero omwana oyo barenge komo, oyio okorokwa Rubeni, achia gokuna akanyora mbari nere, ekero agosoka embeo yabucha, riria atagete gosoka, okomotwomera ang'e na gesieri. Ekero amotwomera. Ogochia gotaka gokwana nere, akanyora tari gokwana. Nario Elia achete agacha gototura buna abaibori baye, ase twaraire, nario togocha togachia gokwana amo nere, tokanyora nere tari gokwana buna nere atotebetie. Ekero tomonyorete iga arenge bosa, tabegete yanga ende, eyanga abegete nenke. Korwa abwo nario twanyorete agindirie amasaro ase omobere oye, lakini mbamosarageti. Ekero ndwete ororo ngochia gotebia ekaseni yane gochia para, nkonyora eyanga eye erabegete mogaso ere nchera. Ekero tokoirana amo na kaseni yane, tokanyora eyanga eria buna twayenyora togacha nero, moiso oye yasambirwe ase chingaki echi iga. Egekora ekio nigo kiairera omomura oyio gosinywa gokwana, egento kiairera abasabi amo nabarandia goikerana na komobekera amasabo goika gokwana. Na leo hii wote ambao wamesimama, wote ambao tumepiga magoti, twaomba kwamba utusamee dhambi zetu. Birecha otochandere amatuko amange. Tata Nyasae, abarogi aba basumbuire abana bao, na rero iga twachire aa ekenyoro eke kemanye ng'a nobwate obobui. Birecha atige emekono agochanda abana bao, omwana oyo osumbokire ime yaye, ase bamotaretie ochandekire, ekero arabe otimogete Tata Nyasae, mochene ase ekeene goetera ase ring'ana riao. Na. Ase igo eki naye ngotebia abaamate baminto, igo naye nkobairaneria mbuya mono. Obedi otarenge gokwana, okwanire, osabeirwe, okwanire, egento ekenene, tiga twegene amasabo. Mbuya mono. Nonya nabo nigo abarandia abwo na tata omwabo bagikeirie egekora ekio. Nare gotangasa iga, abarogi noborogi, Tata Nyasae ogocha, mbakonyora ibaga ri'ogosoa ase oboruoti, nare gotangasa ase ekenyoro eke, baria more aa, mogokora emeremo y'oborogi, Tooreka, naende motooreke ase erieta ria Yeso. Igo nabo twatangasire aiga, ntobwati mang'ana amange. Eric Bosire, Getembe TV.